Dong, dong, yén dong kal murung liak, jubah dong murung liak, dong kema murung liak, lek atiné gitu. Produk liak dadong jani gagal masalahné. Zaman bo canggih, jani zaman bo maju, yén kal murung liak di perempatan, bo sing ngidang karena ada Indomaret. Yén kal murung liak di bypass, sing ngidang suba ada Alfamart. Yén kal ngeliak di semana sing ngidang pasti sekak mat. Bo misi pintu rolling door sing namanya ni. Kéngkénan cara ngeliak ditu. Yén di perempatan ngeliak galang-galang, nyanan ada nak bajang-bajang minum-minum, perkosané raga. Kéngkén carané murung liak, jumah dong murung liak. Carané kéngkén alih perbatasan pon ngajak balé jaja di tengah-tengah pemurtian. Wah, resep banget ya. Gitu carané, au. Mungkin carané pokokné dong alih perbatasan balé daja, pon di tengah-tengah pemurtian. Oh nah, pas Kajeng Kliwon, jam 11.30, memunyi di sampingan pon. Dadong tiang, pon mulai di balé daja, surap gedabluak. Wah, tiang sepanan bangun, oh pasti kal dadi celuluk, yén sing dadi celuluk, dadi bojog. Itu perkiraan itu salah persepsi itu. Wah, pas jam 12 ngeras-ngerasan munyiné. Tolong, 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 ya tolong tiang sing dadi bojog. Ulung di semer.